Gonca kızım, sizi uyandırmaya kıyamadık ya. Bunların hepsi sizin için güller deli Seyfi serpti. Gır çiçeklerini arzu toplayıp bıraktı. Pişleri gözlemeleri Nurban'ı yapıverdi. Ali de bol bol dua etti yengemle toprağın barışır inşallah diye. Allah size bir kader, bir sevda bahşetmiş. Kıymetini bilmemek büyük günahtır. Birbirinizin elini tutun. Bir daha da sakın ola ki bırakmayın. Değil mi? Günaydın. Günaydın. Size kahvaltı hazırlamışlar. De not olarak bunu bırakmışlar. Ses seda yok. O zırtalar gelmez bir daha. Öyle. Hadi in de bitirelim şu işi. Ben seninle bir şey konuşmak istiyorum. Dinliyorum. Fatma analar geldi herhalde. Fatma anaların kapıyı böyle çalacak hali yok herhalde. Bir dursana burada. Dur burada dur. Toprak dur. Kal orada. Toprak. Orada kal bir dur. Geri bas. Geri bas. Lan! Oğlum senin ne işin var burada? Gidin lan buradan. Kes lan sesini. Bela mısın lan? Lan bana bak. Kaşınma. İlk seferde yırttım. Bu sefer aynı olmaz ha. Elindekine mi güveniyorsun lan sen ha? Kes lan. Oturun şuraya. Amma otur dedi lan. Bırak lan o bıçağı. At lan o bıçağı at. Oğlum bak keserim at bıçağı. Baba ne olur kendine gel baba. Baba aç gözünü babam Allah aşkına kendine gel. Babam. Kolonya getirdim. Ambulans arayayım mı? Şeker. Dur ver kızım babam. Aç ağzını biraz su iç babam aç baba. Halil nerede kaldın? Geldim. Poşette o kadar çok ilaç vardı ki. Hangisi bilemedim. Baba. Babam bak bulduk ilaçlarını. Aç ağzını aç baba. Aç bak bu dil altın. Aç dilinin altını kaldır. Tamam babam. Babam toparla kendini. Babam sen de bizi bırakıp gitme ne olur. Canan tamam korkma sakin ol. Sakin ol atlatacak. Rıfat Ağa ne vartalar atlattı bunu mu atlatamayacak? Öyle değil mi baba? Ha? Sen maşallah hepimizi gömersin ya. Gevşek. Bak gördün mü gevşek dedi. Bak gördün mü? Babam hap şimdi etkisini gösterir. Sen sakin ol tamam baba. Hemşire. Eşref! Tamam çek bıçağı artık. Çek lan bıçağı! Çek! Kes lan sesini. Kes sesini otur aşağı. Çek bıçağı.
Ne yapayım lan? Ağzından mı bağlayayım senin? Otur lan sen de. Otur! Hepsi bu kadar mı lan? Büyük hayal kırıklığına uğrattın Toprak Ata Bey. Abi, bunun arabayı parçalayıp satsak aylarca ballı börekle yaşarız be. Ne diyorsun? Konuşma lan sen. Çok biliyorsun. Ben size para eden neyiniz varsa vereceksiniz demedim mi lan? Ver onu bana. Otur lan geliyor. Lan her şeyi al, yüzüğü bırak. Ver dedim sana. Kalan tek hatıra. Lan otur elimden bir kaza çıkacak şimdi. Ver dedim annemden kalan tek hatıra ver. Kızım otur be! Annenin mi yüzük? Evet. Annene ne oldu? Kaybettim seneler önce. Baban da teselliye anamın türkü söylediği mekanlarda arıyor ha. Güzel yüzük. Bir daha da öyle ani hareketler yapma. Maazallah elimizden bir kaza maza çıkmasın. Lan Gonca'yı bırakın. Ben size ne kadar istiyorsanız o kadar para vereceğim. Gonca'yı bırakın ama. Oldu paşam. Gonca gitsin. İlk bulduğu polise bizi ihbar etsin. Adamlar gelsin bize enselesin. Ben de 10 sene yatayım. Alışverişimiz bitince herkes istediği yere gider. İş yapıyoruz sonuçta. Bir nevi ticaret gibi düşün yani. Şifren ne lan? Sana ne lan benim şifremden, ne yapacaksın? Babanla bir şeyler konuşacağız. Şifren ne? Abi, bu telefonda 100 tanıma var. Nabzın düşmüş. Bak çok şükür daha iyisin babam. İyi. Ne dedim ben? Bak kendine geldi maşallah. Beridir değil. Bankayla konuşmak lazım. Eşyalar satılmadan onları geri almak lazım. Anladınız mı beni? Ya siz ikiniz de bir kendinize gelin. Her şeyi halledeceğiz. Siz merak etmeyin, tamam mı? Babam sen yorma artık kendini. Rıfat ağa, sen dert etme şimdi bunları. Kalbini düşün. Ben her şeyi halledeceğim. Banka'nın 7 gitmek lazım. Borcu erteletmek lazım. Tamam. Tamam hadi baba. Baba dinlen biraz ne olursun hadi. Hadi babacığım sen azıcık gözlerini kapat dinlen. Hadi canım. Hadi bak ben geleceğim gel. Hadi babacığım. Geleceğim ben şimdi. Aa Canan. Toprak arıyor. Söyle ona çabuk çıkıp gelsin buraya. Fuat'la konuşsun. Bütün bunların müsebbibi Fuat değil mi? Gitsin konuşsun halletsin. Yok yok dur sen hiçbir şey söyleme Halil. Bilmesin hiçbir şey söyleme. Canan kurban olayım bir sakin ol ya. Sen Rıfat ağayla ilgilen. Sen merak etme ben her şeyi halledeceğim. Tamam mı? Toprak oğlum. Konuş lan. Baba bu çocuk ne derse inanma. Toprak ne oldu? Baba bu adamın sakın dediklerini yapma. Halil Atabey. Sen oğlunu seviyor musun? Sen kimsin ya? Toprak oğlum. Sen oğlunu seviyor musun? Benim babam benden nefret ederdi. Az dayağını yemedim. Kimsin lan sen? Bana ne senin babandan? Sana soruyu tekrar sorayım. Sen bu delişmen oğlunu ne kadar seviyorsun? Ne diyorsun lan sen? Oyun mu oynuyorsun benimle? Onu kurtarmak için neler yaparsın mesela? Kimsin oğlum sen? Ne istiyorsun benden de oğlumdan da? Ben senin oğlunu bıçakladıydım. Hatırladın? Lan o sen misin? Hakaret etme. Kaç yaşında adamsın ya? Şimdi o kulaklarını aç ve beni iyi dinle. Sen bu oğlunu bir daha görmek istiyorsan bize 5 milyon para getireceksin. Ne diyorsun lan sen? Koyar mı lan sana o para? Yeri geliyordur bir haftada harcıyorsundur sen onu. O parayı bize getirdin. Ha getirmedin. Yarım kalan işimi tamamlar. Daha büyük bıçağa sokarım onu. Bir de yanına Gonca ablayı ilave ederim. Gonca da mı orada? Vallahi pek yakışıyorlar birbirlerine. Burada bile birbirine
imalı bakmalar, göz süzmeler. Allah yazık olacak bu çocuklara. Lan bana bak, ben seni gebertirim. Eğer onlara dokunursan lan ben seni gebertirim. Kes lan tatava yapmayı. Oğlunu görmek istiyorsan acele et. Sana akşama kadar mühlet. Parayı hazırla ve sonra bana oğlunun telefonundan ulaş. Ben sana nereye getireceğini söyleyeceğim. Ha bu arada birilerine haber vermeye kalkarsın. Öyle polismiş. İkisini de doğururum lan. Toprak oğlumu ver lan bana. Baba polise haber ver hemen. Konuşma lan! Otur lan yerine. Tamam dokunma çocuklara. Çocuklara dokunma, bak ne istersen yapacağım, tamam söz. Herkes efendi olsun lan. Tamam. Hadi toprağı ver bana. Oğlumu ver bana telefonu hadi. Dinliyor zaten seni babası. Ha. Parayı getirmezsen bu son konuşmalarınız olur ha. Ona göre helalleşin. Toprak oğlum bak, ben geleceğim oraya. Kurtaracağım seni, sen hiç merak etme. Ben geleceğim, o parayı getireceğim, tamam mı? Duydun mu beni? Geleceğim, kurtaracağım seni. Toprak ben seni çok seviyorum. Geliyorum oğlum ben. Her şeyi yaparım ben senin için, duydun mu? Oğlum hasta mısınız lan siz? Ben size o parayı vereceğim diyorum zaten. Sen babamı niye karıştırdın? Sus lan! Bağla lan şu kızla. Dokun. Dur lan! Dur! Ay Halil nihayet uyudu babam. Toprak nasılmış? İyiyim ben dedi, yani iyileşiyormuş. Beni merak etmeyin dedi. Kendinize dikkat edin dedi. Bunları söyledi. Oh, iyi bari o olsun. İyi olsun. Canan bak, Rıfat Ağa da biraz daha kendine geldi ya, iyileşiyor. Dışarıda yapılacak binlerce iş var. Ben bir üstümü değiştireyim, gidip şu dışarıdaki işlere koşturayım, ne dersin? Tabii aşkım. Canan, siz burada kendinize dikkat edin, tamam mı? Ulan birisi beni ters çevirip silkelese benden daha fazla eşya çıkar. Bu nasıl ev lan? Bu yaptığınız yanınıza kalmayacak. Bunun hesabını vereceksiniz. Öyle kolayca kurtulamayacaksınız bu sefer. Polis zaten peşinizde. Bırak boş ver. Bunlar için nefesini tüketme. Bunlar anlamaz laftan, sözden. Ne aranıyor? Toprağın babası istediğinizi getirmeyecek mi? Alışkanlık. Yabancı bir eve girdin mi tutamıyor kendini. İyi para eder mi lan bu? Boş ver be abi. Ne yoruyorsun kendini? Gelecek parayla dünyaları alırız zaten. Oğlum belki orijinaldir. Es geçmeyelim sonra. Sen de git bir bak lan. Arkadakiler gibi bir şey var. Belki iyi bir şey çıkar. İyi sen bilirsin gel. Sen ne açgözlü adammışsın ya. Yükünü aldın. Cebini doldurdun. Halil Bey zaten istediğin parayı getirecek. Daha ne istiyorsun? Ha? Bari annemin yüzünü geri ver. Böyle ağlamalar, sızlamalar bana çalışmaz ablacığım. Sen ne vicdansız adamsın ya. Annemden kalan tek yadigar diyorum sana, anlamıyor musun? Zaten anlayacak olsan anneni dövmezdin sen. Ne diyorsun sen be? Kim dövmüş benim annemi? Anam benim her şeyim lan. Bak senin annen hayatta. O yüzüğü bana geri ver hadi. Bak ben Gonca'ya o yüzükle evlenme teklif ettim. Lan o Toprak. Oğlum sen ne kadar cimri çıktın lan. Yüzüğü de bedavaya getirmişsin. Bu ne? Sana ne? Gonca kızım. Sizi uyandırmaya kıyamadık. Allah size bir kader, bir sevda bahşetmiş. Kıymetini bilmemek büyük günah. Birbirinizin elini tutun. Bir daha da sakın bırakmayın. Vay.
Poyraz! Abi iyi misin? Eğer bir daha herhangi bir hareket yapmaya çalışırsan alnının ortasına sıkarım lan. Duydun mu lan beni? Vay. Halil Atabey geldi dediklerinde kulaklarıma inanamadım. Hayırdır Halil Bey? Ha bak şu haciz meselesiyle ilgili geldiysen... ...o konuda artık elimden bir şey gelmez. O iş benden çıktı. Adnan Fuat Bey, bu benim hisselerimle ilgili sizin verdiğiniz parayı ben size geri iade etmiştim. Ben vazgeçtim. O parayı geri istiyorum. O paraya ihtiyacım var benim. Lütfen o parayı bana geri verin. Halil Atabey. Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Çocuk oyuncağı bu. Alıyor musun hisseleri, almıyor musun? Bana paramı geri ver, benim o paraya ihtiyacım var. Hadi ne olursun. Demek ki neymiş? Öyle çekleri yırtıp atmak, paraları geri getirip şovlar yapmak yokmuş değil mi? Evet. Çok haklısınız. Çok doğru söylüyorsunuz ama benim o paraya ihtiyacım var. O parayı bana verin, gideyim hemen. Sonra bakın saatlerce konuşursunuz, nutuk atarsınız, aşağılarsınız, hakaret edersiniz ama ne olursunuz o parayı bana verin, ben gideyim hadi. Ah be. Ya keşke bu kadar küçük düşmeseydim. İnsan düşmanına bile saygı duymak istiyor değil mi? Evet ama yeter. Yeter lan. Yeter, anlamıyor musun? Benim bu paraya ihtiyacım var. İhtiyacım var benim bu paraya. Oğlumu öldürecekler. Toprağı öldürecekler. Ben yalvarıyorum sana ne olur. Hadi. Hadi ver o parayı. Ben gideyim sonra gelirim. Hadi ne olursun. Bak benim o paraya ihtiyacım var. Hadi ver şu parayı. Bak bana bak. Benim oğlumu kurtarmam lazım. Gonca da yanımda. Bak toprağı öldürürlerse ben yaşayamam. Oğlumu kurtarmam lazım. Ne olur. Nasıl? İyi mi oldu şimdi toprağa? İyi mi, kötü mü? Göreceğiz onu sonunda. Abi. Bunun babası polislere haber vermez değil mi? Oğlum nerede olduğumuzu mu biliyorlar? Polisi nereye çağıracaklar lan? Haklısın abi, doğru söylüyorsun. Senin o baban olacak omurgasız Tahir Efendi nerede? Ha? Öyle sağda solda benim ana kol kanat geleceğine gelsin burada kızını kurtarsın. Bilse duysa hemen gelirdi. Öz babam olmasa da anneme ölene dek kol kanat geldi. Ve etrafında bütün insanlara da yardım etti. Ya bırak! Ben o adamın niyetini biliyorum. Onu da bulacağım. Şu para işini bir halledeyim. Onun da icabına bakacağım. Senin annen nasıl öldü? Kanserden. 5 yaşındayken kaybettim. Annesiz mi büyüdün? Evet. Öz babam daha ben doğmadan ölmüş. Senin o icabına bakacağım dediğin Tahir var ya... ...hem analık hem de babalık etti bana. Şimdi de Zühre Hanım'a annene yardım etmek istiyor aslında. Ya geç bunları. Biz kimseden yardım istemedik kızım. Ben evelallah yeterim anama. Aynen. Tabii sen hiç yardım ister misin? Kendi işini kendin görürsün. Delikanlısın ya, anladık onu biz. Kes lan sen. Annene en büyük zararı sen veriyorsun Yılmaz. Bugün buradan parayı alıp gidince ne olacak? Yakalanmayacak mısın zannediyorsun? O zaman ne olacak Yılmaz? Ha?
Oğlum oğlum diye ağlamaktan hasta olacak annen. Kes lan sesini! Bırak tamam sus. Sen nerede yaşadığını zannediyorsun Yılmaz? Buradan çıkacaksın, peşine düşmeyecekler mi? Parayı alacaksın, kendine yepyeni bir hayat kuracaksın mı zannediyorsun sen Yılmaz? Sen ne yapıyorsun şu an biliyor musun? Annenin gelecekteki yıllarını yakıp yıkıyorsun. Ulan hadi tamam, sen kendi geleceğini düşünmüyorsun. Ya madem bu kadar seviyorsun, anneni düşün o zaman, anneni. Lan oğlum bak sus! Sus, tek bir kelime daha edersen yemin ediyorum beynini patlatırım senin. Sen zaten anca patlatırsın, vurursun, kırarsın, kesersin, parçalarsın değil mi Yılmaz? Elindeki o silaha güvensen. Aferin sana delikanlım benim. Lan oğlum bak sus! Susmuyorum Yılmaz. Ne yapacaksın? Konuşuyorum işte, ha? Vuracak mısın beni? Hadi vur. Delikanlısın ya sen. Çek hadi tetiği. Çeksene! Yılmaz sık! Çeksene tetiği! Tamam mı? Bütün para tamam mı? Allah'tan kasada para varmış. Sözüm söz. Döner dönmez bütün hisseleri vereceğim sana. İstersen Canan'ın hisselerini de veririm. Sen ne diyorsun ya? Bunlar ikisi farklı konular. Senin bana borcun falan yok. Nasıl yani? Bunu senin için yapmıyorum Halil. Gonca ve Toprak için yapıyorum. Onlar benim kardeşim. Gerçekten mi? Dedim ya, onlar benim kardeşlerim. Ayrıca sana da bir şey yapabilirler. Adnan. Ben sana çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hadi, hadi. Lan sen kimsin de benim delikanlılığımı sorguluyorsun? Sen kimsin? Beni ellerimden bağlamışsın. Elinde tüfek tutuyorsun. Gelmiş bana delikanlılıktan söz ediyorsun. Hadi oradan Yılmaz. Ya sen ille de beni vur diyorsun. Bırak artık şu tüfeği. Lütfen. Yılmaz, sana söz veriyorum. İhtiyacın olan parayı ben sana bulacağım. Ama bırak bizi, bak annene de kendine de zarar veriyorsun böyle. Sana mı kaldı lan beni düşünmek? Sana mı kaldı lan benim anamı düşünmek? Oradan konuşması kolay. Eşek yüküyle paran var. Ama sarhoş masalarında şarkı söylemek zorunda kalan kişi benim anam. Sırf ben doyayım diye. Kendisi aç kalmasın diye. Kaderimiz yazılırken mürekkebimiz bitmiş lan bizim. Annem çok mu keyif alıyor lan her akşam sarhoşlara, itin kopuğun eğlencesi olmaya? O senin baban dadanana kadar tek bir gün bile laf getirecek bir şey yapmadı lan benim anam. Ama şimdi millet beni de anamı da ağzına eğlence yaptı lan. Bitecek ama bu. Anamı da alıp defolup gideceğim buradan. Kimsenin bizi tanımadığı bir yerde yaşayacağız. Ben anlıyorum seni. İyi bir çocuksun sen. Hadi güzellikle bitirelim şu hikayeyi ha. Yeter lan artık. Bu kadar goy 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 yeter. Siz de oturun aşağı, kesin sesinizi. Isparta'mıza hoş geldiniz. İstanbullu musun abi? Ben hanımefendi İstanbul'dan alıp buraya getirdim. Evet. Baban arıyor. Çalın bakalım. Hoparlörü de verelim. Oğlum neredesin? Tek başına mısın? Evet. Tekim. Tamam. Şimdi beni iyi dinle. Bağören köyüne girişte soldaki 3. metruk ev. Mavi kapılı. Gir oraya. Sağdaki odaya sehpanın üzerine bırak. Toprakla Gonca onları ne zaman bırakacaksın? Biz hele bir parayı alalım. Sonra kendilerine doğada nereye saldığımızı söyleriz. Olmaz. Öyle olmaz. Onları bırakmadan olmaz. Olur olmazı yok lan. Ben öyle istiyorum, öyle olacak. Bağören köyünün orada metruk bir ev varmış. Parayı evin içine bırakın. Ondan sonra onları bırakacağım dedi.
Nasıl emin olabiliriz ki? Başka şansın mı var? Hasan hadi. Hemen. Zühre Hanım bakın. Ne zaman oğlunuzla konuşur, onu ikna ederseniz ve oğlunuz da aklını başına aldığında benim içim rahatlayacak. Ya ben ona bir iş bulmaya çalışacağım. Çevresinde iyi insanlar olursa bu serkeş hayattan bir an önce uzaklaşmış olur ve benim niyetimin de ne olduğunu yani anlar. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Yani bence de. İstanbul'da size söyledim ya. Türkü Bar'da bir daha çalışmayacağımı Yılmaz'a da söyleyeceğim. Belki bunu duyarsa biraz durulur. Eğer beni yanlış anlamazsanız bu süre zarfında bizde kalmak ister misiniz? Yani Zeynep kızımın odasında yani isterseniz. Yok yok Yılmaz. Yılmaz bunu duyarsa delirir. Hem Gonca kızınız yani o da çok rahatsız olur. Ne bileyim hani en azından böyle bir soluklanırdınız. Kafanızı toplayıp istirahat ederdiniz. Ben o yüzden demiştim. Size çok yük oluyorum ben. Estağfurullah. Polisi aramamak konusunda emin misin? Bak savcı beyi arayabilirim. Emniyet müdürünü arayabilirim. Yok. Yok polis olmaz. Polis olmaz. Ya çocuklara bir şey yaparlarsa? Ben böyle bir şey göze alamam. Yok. Yok. Tamam, senin kararın. Ben toprağı o kadar yalnız bıraktım ki. O kadar yalnız bıraktım ki. Yeri geldi. Oğluma düşman gibi davrandım ben. Oğluma düşman gibi davrandım. Toprağı kaybetmeyi göze alamam ben. Ben oğlum olmadan yaşayamam. O benim oğlum. O benim oğlum. O benim canım. Ona bir şey olursa ben yaşayamam. Yaşayamam. Zeyno, bir gün oldu hala ses seda yok. Neredeler acaba? Vallahi ufaktan ben de korkmaya başladım. Tahir amca geldi. Ne diyeceğiz şimdi acaba? Hiçbir şey söyleme, bir soluklamasınlar. Tahir amca alayım. Teşekkür ederim. geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun lütfen. Lütfen. ederim. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Size de zahmet oluyor ama. Estağfurullah. Gonca nerede? Çocuklar söylesenize Gonca nerede? Tahir amca. Arda, söylesene nerede olduğunu. Zeyno, böyle olmaz. Ben söylüyorum yani. Olan biteni bilmek hakları yani. Arda, Tahir amca. Zühre Hanım'ın oğlu Yılmaz. Ne Yılmaz? Ufak bir kavga çıktı diyelim. Ne oldu? Ne yaptı Yılmaz? Allah aşkına söyle ne yaptı? Toprağı bıçakladı. ne? Toprağı mı bıçakladı? İyi ama iyi. Şu an toprak çok iyi, merak etmeyin, iyi. Sonra buraya geldi. Bizi tehdit etti. Cüzdanımızı, telefonumuzu ne varsa alıp gitti. Ah Yılmaz. Ah Yılmaz. Arda, Gonca nerede biliyor musun? Bilmiyorum. Yani Toprak burada güvende olmayacağını düşündü. Kimsenin bilmediği bir yere götürüyorum diye aldı götürdü Gonca'yı. Aha. Yardımsever, kötü gün dostu, iyilik timsali baban arıyor. Bak bir şey söyleme. Çok endişelenir lütfen. Dur iki kelam edelim mi? Alo. Tahir Efendi sen neredesin ya? Biz kaç gündür seni arıyoruz. Yılmaz ben, Yılmaz. Zühre'nin oğlu. Kızımın telefonunun sende ne işi var? Oturalım iki lafın belini kıralım dedim.
Tahir amca endişelenme, biz iyiyiz. Oğlum bir rahat durun lan. Yılmaz. Evlat bak yanlış bir şey yapma tamam mı? Yılmaz. Yılmaz mı o? Ne olur kurban olayım. Bana ver ben konuşayım ne olur. Yılmaz bak annen. Annen seninle konuşmak istiyor. Annemin senin yanında ne işi var lan? Bak ben İstanbul'a gittim onu aldım getirdim. Anneyle oğul ayrı kalsın istemedim tamam mı? Annemi ver lan bana hemen. Annemi ver. Bak evlat. Benim içimde herhangi kötü bir şey yok tamam mı? Gonca'ya da toprağa da herhangi kötü bir şey yapma tamam mı? Ver bana. Oğlum Yılmaz. Annem bak. Bak döndüm ben yavrum ne olur. Ne olur delice bir şey yapma oğlum ne olur. Anne artık çok geç. Buradan dönüş yok. Ben gelip alacağım seni. Isparta'dan gideceğiz. Parayı alayım, gelip alacağım seni. Benden haber bekle. Yılmaz yapma oğlum ne olur yapma. Alo Yılmaz. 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 Tamam. Tamam Zühre Hanım tamam sakin olun gelin. Gelin böyle. Gelin Zühre Hanım. Tamam. Yürüyün lan. Kalkın. Bak vazgeç. Yılmaz anneni düşün bak sıyıramazsın bundan. Polis seni kesin yakalar. Oğlum kesin lan tatavayı. Kalkın gidiyoruz dedim. Kalkın lan. Tamam kalktım. Tamam kalkıyorum. Benim kızımı bulmam gerek. Kızımı bulmam gerek. Evet bulmamız lazım da nerede? Hiçbir fikrimiz yok. Bilmiyoruz. Ben de bilmiyorum. Durun. Bağören'de bir ev var. Bunlar ne zaman bir halt işleseler oraya gidiyorlar. Kesin oradadırlar. Arda bana arabanın anahtarını verir misin? Olmaz beraber gidelim. Ben de geleceğim. Hayır. Siz ikiniz burada kalın. Biz Zühre Hanım'la gidelim tamam mı? Kalabalık olursak yanlış bir şey yapabilir. Tahir amca. Arda lütfen anahtarlar. Teşekkürler. Buyurun hadi. Haydi. Of.